sesuai tu haroro nami, hami angka ianakhonmuna, manang na songon dia pe na boi tarpatupa hami, naeng nandok roha nami, tangkas naeng hatahonon nami, pasahaton nami tu hamuna hulahula nami. Tarsongon i ma nian pangidoan nami, hami ianakhonmuna. Sungkunsungkun nami raja boru. Sisada hata do hamuna, inna sada do hamuna. Sada-sada ma didok roha nami. Gabe jala horas. Jadi on pe pinasahat ma nuaeng sian hami ma parjolo. Nuaeng nunga hubereng hami dison silua na binoan ni hamuna ianakhon nami, boru nami parginjang, i ma Sipahutar manang Abat Sudung. Nuaeng pe raja ni pamoruon, hatahon hamu ma hata ni silua na binoanmuna tu hami bona ni hatutan. Di ari na uli, di bulan na denggan on, di naung tangkas i ma di tingki, di ari na uli, di ari na denggan on, di na tinitipmuna i ma ompunta i Raja Lobi. Di naung di hamuna pomparanna, di naung dipanangkok hamuna rap dohot hami borumuna. Sianggian ma tong manumpak tong sala ni ompunta i di hita pinomparna tu ginjang ni ari on. Jadi taringot di silua na pasahat hami di hamuna raja nami, hata ni natuatua mandokkon, bagot na marhalto ma ninna diagak di robean. Tung tarsongon i pe raja nami, na boi silua tarpasahat hami di ari na uli, di bulan na denggan on. Horas ma hami na patupahon, horas ma hamu hulahula nami na manjalo. Emma tutu. Sianggian ma tong martujuan tu na denggan. Pangkeonmuna i mangkorhon pasupasu ma i tong di angka pomparanna. Horas ma hami raja ni borumuna, horas ma nang hamuna hulahula nami. Botima. Emma tutu. Ala adong do i patupa hamu dison musik ni na mora i. Jadi saonari pe, paulahon nami ma gondang nami. Sarat manortor hita. Jadi songon i ma di hamu parmusik nami. Sabaen hamu ma gondang mula, laos padomu damang ma tu gondang sijahaton i. Laos padomu damang ma tu gondang sijahaton i. Sahat ma uli sahat tu denggan. Hami na marhula-hula tu ginjang ni ari on. Baen damang ma uli ni. Debata. Di marmula ma i di naung tapatangkok sari-sari ni ompung tu Tambak na Timbo. Alani on ro do hami beremuna, otik do hami ro na sian Labuan Batu Utara, Pajak. Opat do hami tu pundak borumu. Opat do hami ro tuson. Jala tong do ro pomparan ni namborumu na sian Baligas Pardagangan. Sasada-sada do hubereng ro dison. Rajangku. Songon i pe di haroro nami otik. Laho mangadopi pestanta on, las ma rohanta. Jadi, sidohonon nami tu hamu raja. Asa anggiat nian martanda marsipatudu songon dalan, martanda songon dia-dia. Ditanda-tanda di panggabean parhorasan, lumobi di hita na marhula marboru, nang di hami anakmuna on. Di haroro nami, pangidoan nami tu hamu raja, tangiangkon hamu hami anggiat na siparut pomparan. Gabe di hajolmaon, mamora di sinadongan. Jala angka marpangkat na saluhutna sasude ni angka pahompumuna i. Songon i ma anggo di pangidoan nami, di tudu-tudu ni panggabean parhorasan di naung tapungka ulaonta, di naung tapatangkok ompunta i. Rajangku tulang, angka tungganingku ompung. Di siboanon nami otik so sadia, las ma rohamuna. Jadi ndang apala na ganjang dohononku hata, songon dungkon ni pasitutua i ma dohononku. Asa sititi ma ninna sigompa, holong lae siluma. Tarsongon i pe na boi tarpatupa hami anakkonmuna na sian Labuan Batu Utara dohot na sian Pardagangan Baligas. Tuhanta i ma anggo paramanggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Di hata nami. Tuhanta tu ginjangan ni ari on, siganjang umur hita saluhutna. Asa binuan pangkat ma, binuan do hotang. Di angka na karejo di pemerintahan, sai tamba timbo ni pangkatna tu ginjangan ni ari on marhite-hite pasu-pasu ni tondimuna, manolopi ma Amanta Martua Debata. Nuaeng pe amang pargual pargonsi, baen ma i sigondang sampe asa husampehon hami silua nami tu hula-hula nami. Raja nami, di naung ro hami anakkonmuna dison mangoloi gokhon dohot joujoumuna. Hubaen huihut hami do tangkas sian huasimuna na sogot, i ma di naung dipasahat, di naung dipamasuk hamuna saring-saring ni ompunta na parjolo i, na gumompar hamu, i ma tu Batu na Pir, tu Tambak na Timbo, marlage-lage simi, marhalang ulu batu. I ma tutu, sai anggiat ma di naung tangkas tapamasuk hita, tapamasuk hita tu Tambak na Timbo saring-saring ni ompunta i, sai anggiat ma mamasu-masu ma tondina, tumpak ma nang sahalana, tu gabena, tu morana, tu rajana ma hita tong tu joloan ni ari on, na marhula marboru, asa manadingkon sangap, manadingkon tua ma ompunta i, di hita sude pomparanna, tarlumobi ma di hamuna hula-hula nami, nang songon i ma nang di hami borumuna. Asa tu joloan ni ari on dipasoranghon Debata di hamuna hula-hula nami, songon i ma nang di hami anakkonmuna, anak na olo, na olo na bisuk, na olo tu jolo, na olo parjoloan, angkup dohot boru, na olo gabe, na duma, jala na uli basa, i ma sipasahat ni Amanta Martua Debata di ulaon on di hita na marhula marboru tu joloan ni ari on. Asa nuaeng pe raja nami, di sude angka sangkap na uli, sangkap na denggan na tapangido hita, dipasahat Debata ma i di angka partingkian tu joloan ni ari on. Asa dohonon ma suan sipatu hula ma, rata nami denggan murga ni solu, gabe horas ma hita tu joloan ni ari on ma, angka na marhula-hula, gabe jala mamora. Jadi nuaeng pe musik nami. Gabe, gabe. Baen damang ma. Didok natuatua do, Sianjur Mulamula tu Sianjur Mulatompa. I do parmulaan ni huta, i do parserahan ni huta. Asa manortor hami dison na marhula boru, baen damang ma sian i di hami. Gondang mulamula laos padomu ma tu gondang somba. Laos paihut damang ma tu gondang sitorop pomparan i. Asa tu torop ma pomparan di hami na marhula marboru tu joloan ni ari on. Laos paihut damang ma tu gondang sigeaton i. Asa liat gabe, liat mamora hita on saluhutna tu joloan ni ari on. Laos paihut damang ma tu gondang sitio hasahatan i. Asa sahat na uli sahat na hingkat di hami na marhula marboru. Songon i ma nang di hita on saluhutna, baen ma na ulina i. Situmorang disi, sian pomparan ni Ompu Makdar Tanjung Manurung, 300.000 ma isi, raja nami. Mauliate ma tutu di punguanta, apala di bagasan tingki on marmula ma i sian ulaonta, sian nantoari sahat tu sadari on. Asa anggiat tutu tuat ma pasupasu ni Debata di hita pomparan ni ompunta naung tapanaek tu simin na baru. Ahu raja nami, ndang pola ganjang dohononku hatangku. Songon nidok ni natuatua do na hudokkon tu hamu raja nami. Ndang na ala ni godangna manang dinapothon, ndang na ala ni otikna umbahen na ditinggalhon. Jadi tung so sadia pe raja nami na tarpatupa hami songon silua nami, i ma sian hami pomparan ni Ompu Angel Tanjung. Las ma rohamuna raja nami manjangkonna, boti ma. Gabe jala horas. Marboru naeng manortor ma hami laho manomba-nomba hulahula nami. Amang pargonsi nami, baen hamu ma gondang somba-somba, laos padomu hamu ma muse gondang liat i. Galian ma pargonsi nami tu gondang hasahatan i, asa sahat na uli sahat na denggan. Hami saluhutna pinompar ni ompu nami naung pinanaek tu simin na i. tandahon hami. Asi ma roha ni Tuhan. Dipasahathon ma tu hita pasupasuna i. Ala marsiroha do hita. I ma di pesta simin batu pir. Manipestahonmuna, i ma pesta ni ompu i, Ompu Raja Dobi. Sonari patolongonku do saotik riwayat ni simin on tu hami tulang. Molo halanggor ndang diboto be. Holan peletakan batu pertama. Adong do sada do pungon ro tu parniki on na mandok. Baru tangku rohamu di siluanmi. Jala ingkon ho do sahat masinu mardalan inganan nami ninna. Halian torop. Alai masing rohamuna i, dung simpul sude ulaon i. Mauliate ma di hamu. Alani rap ma las ni roha ma hita mamestahon simin on. Alani tangiangmu dohot tangiang nami, boi na sehat-sehat sahat tu ari sadari on. Mauliate ma di hamu hasuhuton. Jala on pe, jongjong hami na tolu nuaeng dison. I ma na mamungka sahat tu na mangakhiri. Las roha nami. Hita pe las roha. Ama macam godang. Jala on pe parmusik nami. Na laho mamungka ma hami tukang. Rap dohot bona ni hasuhuton. Baen damang ma tu si gondang. Nobar. Tu si baen damang ma na uli denggan ni. angka hita na masihaholongan. Di hamu suhut nami, dison nunga tampak songon na hundul, udur songon na mardalan hami na ginokhonmuna, manggohi gokhon dohot joujomuna. Tingki on las do roha nami, minar do hubereng hami bohimuna di ulaonta, di ulaon sadari on. Jala secara pemerintahan hami mandok, molo dung definitif Desa Labu Hole, sejarah pertama ma on di Desa Labu Hole, on ma pertama dung definitif marpesta simin di desanta Desa Labu Hole on. Alani i maksud nami, masitangiangan hita na salungkon, magiat masitogianan tondinta patupahon angka ulaon na songon on, asa marhite sian i lam martambatamba sada ni roha dohot las ni roha di luatta, luat Labu Hole on. Jadi marhite sian i ma di las ni roha nami be di tingki on. Adong disuhut hami siula nami dalam parhitean di pasupasu ni Tuhan ma on. So tung dibereng hamu tinilana. Alai on ma silua las ni roha nami, tumpak nami di ulaonta sadari on, anggiat dipasupasu Tuhan on. Pangkeonmu manumpak na uli tu na denggan. Tung pe di na manortor hupasahat hami on ganuganuan paroroan, las ma roha ni hamu hasuhuton nami. Jadi songon i ma hasuhuton nami, di las ni rohanta, di las ni rohamuna, di parjumpanganta di tingki on, di na umparbalok bohi hita hamu suhut nami dohot hami na mangkaholongi hamuna. Anggiat ma marhite sian i, marhite ulaon na pinatupaonmuna di bagasan sadari on, i ma pesta simin ni natuatuanta, anggiat ma adong panggabean, adong parhorasan, siaphon ni badan, siaphon ni tondimuna hasuhuton, songon i nang.